Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 14 tut 1 kèní 6 høq tāshàì nø vdèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Nalni tiqni taq Yesu nø Farisherì øpshú dù tiq pè chø̀m taq v́mpà v́mlv́m gòngá mì nìnø angmaqí ang svng dvjà mòe. Weyv́ng góng rvp hùm we vsvng tiq gǿ ang mv́rdv̀ngø vl dae. Yesuí dvrá svra mvdò nvng Farisherì svng nalni taq záyv̀ng dvbānā daq ma mvdaq ma wa rø nòe. Iwe angmaq nø dø màwá v̄le. Wervt a ngí wepè dvbānāò dá ngí shvlōòe. Wekvt Yesuí angmaq svng namaq dvhø̀ taq tiq gǿgǿ angcè mø̀íni nungwà tiq go nàdánøng we wego nø nalni taq tiqtong svng la vjam nìnø wela ngí ni chàng mèlùnøng we kagǿ vlonge ma a lòe. Angmaqí pà tiqkà gø vtánlv́m mvvlá mì. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzv̀r lòng laq tuq daq.